Во помӧдз Сыктывкарын восьтасны том йӧзлысь ресурснӧй шӧрин. Ӧні Дом быталӧн нёльӧд судтаын котыртӧма дзоньтасян уджъяс. Выль жыръясын том йӧзлӧн лоас позянлун збыльмӧдны уна сикас мӧвп да сӧвмыны водзӧ. Кыв сета Анастасия Михайловалы. Стрӧитчан инструментъяс жувгӧны быд керкалӧн нёльӧд судтаын. Во помӧдз колӧ дзоньтавны вежӧсъяс да восьтыны тані том йӧзлы площадка. Татшӧм кодь шӧриныс Сыктывкарын эз на вӧвлы. Центр города — это идеальное место, где мы могли расположиться. Кар шӧр медся бурыс. Видзӧдлім уна объект, но тайӧ медбура лӧсялӧ. Ковмас плиткасӧ вежны, капремонт вӧчны, выльмӧдны вежӧсъяс. Мед том йӧзлы лӧсьыд вӧлі тані. Проект серти лӧсьӧдасны некымын аудитория да зал. Том йӧзлы позяс татчӧ кокниа пыравны, подрядчик ньӧбис став коланасӧ. Сейчас производятся демонтажные работы. Это плитка. Разям плиткасӧ, джоджсӧ, йирксӧ, би проводъяс перъям да сідз водзӧ. Уджалам кык сменаӧн, 10 час рытӧдз. Удитам ставсӧ вӧчны. Медым удитны Выль воӧдз, локтісны отсасьны Народнӧй фронтысь том активистъяс. Торъя специальность тані оз ковмы. Шӧринлы вежӧсъяс сетісны донтӧг, мынтыны ковмас сӧмын коммуналкаысь. Мы команда, которая пользуется девизом по жизни. Ми команда, миян девиз: ми сэні, кӧні колӧ отсӧг. Отсалам быдӧнлы. А тані артмӧ ӧтувъя мог. Том йӧзлӧн шӧриныс лоас налы, коді олӧ Сыктывкарын, коді локтіс татчӧ овны. Миян команда ӧні мый вынсьыс зільӧ, медым вӧчны став уджсӧ. Выль шӧринӧ кутасны волыны зіль да водзмӧстчысь ныв-зон. Шӧрин отсалас налы петкӧдлыны асьнысӧ, пӧртны олӧмӧ налысь мӧвпъяс, кӧсйӧмъяс. Сетас позянлун сӧвмыны. Том йӧз вермасны ӧтувтчыны тані выль сикас котыръясӧ. Здесь будет возможность нашим ребятам приходить, проводить здесь время, проводить собрания, потому что наша команда расширяется. Том йӧз локтасны, вермасны коллявны кад, нуӧдны собрание, аддзысьлыны мукӧдъяскӧд, нуӧдны мастер-классъяс. Том йӧзлы местаыс тані лоӧ тырмымӧн, мед велӧдчыны патриотизмӧ, сӧвмӧдны духовнӧй оласног. Татшӧм шӧринъяс восьтӧны страна пасьта «Регион томъяслы» программалы велӧдчӧм нацпроект серти. Таӧдз Владимир Уйба висьталіс, программа олӧмӧ пӧртӧм вылӧ федеральнӧй бюджетысь воис 135 миллион шайт конкурсын вермӧм бӧрын. 40 миллион вылас дзоньталасны вежӧсъяс, ньӧбасны мебель да техника быд кабинетӧ. Федеральнӧй сьӧм вылӧ выльмӧдісны нин Усинскын томъяслы шӧрин. Мунӧ уджыс Ухтаса том йӧзлӧн керкаын. Уджъяс помаласны во помӧдз. Анастасия Михайлова, Алексей Корчма, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.